السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huneyn savaşından sonra onda elde edilen ganimet malları ve onun taksimiyle ilgili bahsediyorduk. Bu konudaki ayrıntılar şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn fethinden sonra bütün ganimetleri Ceyrana yerine topladı. Ve Taif'e doğru gitti ve Ceyrana bir ay sonra geri geldi. Buraya gelince de ganimetleri dağıtmadı. Birkaç günü bekledi. Bazılara göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşağı yukarı 2 hafta bekledi. Belki de Benu Havad'ın tövbe eder geri gelir düşüncesiyle ve onların böylelikle onların ehli ayal ve onların aile fertleri ve onların mallar onlara geri ödenecektir. Ama Havaz'ın kabilesi hep düşündü. Resulullah orada bekliyor zaman düşündüler ki acaba bizim gitmemiz lehimize olur mu olmaz mı düşüncesiyle gelmediler. Eninde sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların ganimetlerini, oradan toplanan ganimetlerini dağıttı. Hep bu dağıtım bittikten sonra Havazin kabilesindeki 14 büyük kişi geldi, İslam kabul etmişlerdi ve dediler ki Allah Resulü bizim bütün kabilemiz İslam kabul etmiştir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den affedilmesini rica ettiler. Dediler biz asil insanlara ve saygınız toplumun içinde. Bizim karşılaştığımız zorlukları ve üzüntü o sizden gizli değildir. Siz bize ihsan yapınız. Allah size merhamet edecektir. Bu suret ismili bir bu kabile reisi, o güzel şairdi, iyi bir hatibeydi. O çok güzel bir şekilde ve kalbi etkileyecek şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda merhamet için arz etti. Ve dedi ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu esirler arasında sizin teyzeleriniz, halalarınız ve kızlarınız vardır. Onlar seni yetiştirdiler ve seni yedirdiler, içirdiler. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında Banu Sa'd kabilesinde o rızaat günlerini, yani çocukken süt emzirme zamanını orada geçirmişti. Nitekim onun süt anne babası Banu Sa'd'dandı ve onlar Banu Havad'ın bir dal idi. Şöyle dedi ya adam,
Eğer bu süt emzirme ihsanı, eğer bu ihsanı eğer biz bu Gassani Padişah ve Irak Padişahı yapmış olsaydık ve böyle bir biz Bilal ile karşı karşıya kalmış olsaydık onlar mutlaka bizi merhamet ederdi ama siz de çok merhamet eden insansınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i mezh etmek için kasida da söyledi. Ve bu kervanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in süt amcası da vardı. O da konuştu. Ve dedi ki sen bizde küçükken ben o zaman da seni görmüştüm. Sen çok efendi bir insandın. Ben seni sonra gençken de gördüm. Sen o zaman da çok güzel vasıflı insan idin. Sen mücessem hayırsın ve cömertliğin nehrisin. Biz seniniz ve senin ailendeniz. Onun için bize ihsan eyle. Allah bunun karşılığını verecektir size. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu dert dolu bu isteklerini duyunca onların red etmedi ve dedi ki ben kaç gün kadar sizi bekledim. O kadar ki ben sizin geri dönmeyeceğinizi düşündüm. Şimdi görüyorsunuz bende esirler çok az bende kaldı. Hepsi dağıtıldı. Onun için bana göre en doğru olan en güzel sözdür. Nitekim siz iki şeyden birisini tercih edin, onu seçin. Esir kadın ve erkekler bunu alın veya mallarınızı geri alın. O gelen temsilciler düşündüler ve dediler ki biz efendim kendi esirlerimizi ve erkek kadınlarımızı geri almak istiyoruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Benim Banu Abdülmuttalib'in payına düşen bütün esirler size geri veriyorum. Ben onları özgür bırakıyorum. Diğer esirler için ben Müslümanlarla konuşacağım. Ve onlara bir çözüm de söyledi. Şöyle dedi ki öğle namazından sonra gelin insanlara söyleyin ki biz Müslümanlar için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi temsilci bizim adımıza konuşan ve bizim söylüyoruz ve ve ona rica ediyoruz ki bizim kadınlarımızı ve erkeklerimizi esirlerin bıraksın ve Resulullah dedi ki insanlar onda deyin ki biz Müslümanız ve biz sizin biz kardeşiz, Müslüman kardeşiniz böyle yaparsınız ben onlara sizin adınıza konuşacağım. İşte bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar merhamet dolu bir tutumudur, konuşma şeklidir. Kendiliğinden bakın onlara merhamet eder, nasıl esirlerin bırakılacak onu tabi yol göstermektedir. İşte nitekim öğle namazından sonra bu gelenler aynı Resulullah sallallahu buyurduğu gibi söylediler. Buhari'nin rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve şöyle dedi insanlara sizin kardeşlerine tövbe ederek size geldiler. Ben onların esirlerine geri vermek istiyorum. Kim bunu kendi dileğiyle, isteğiyle bunu gönül rızasıyla bunu yapmak istiyorsa yapabilir. Kim bunun karşısında bir şey almak istiyorsa o geri alsın. O geri bir karşılık istiyorsa biz ona karşılığında bir şey de vereceğiz ve ben kendim ve Banu Abdülmuttalib'in esirlerini geri veriyorum.
Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i her şeyden daha çok seviyorlardı. Onlar dediler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz senin için bunların bütün esirlerini geri veriyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce çok sevindi. Ancak o uygun herkesin gönül rızasını almak istedi. Nitekim dedi ki ben anlamıyorum kim izin veriyor, kim bunu kabul ediyor, kim kabul etmiyor. Onun için geri gidin. Sizin kabile reisleriniz bana gelip onlar fikirlerini söylesinler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar geldiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine, huzuruna çıkıp rızalarını bildirdiler. Nitekim bu milletin bütün esirleri herhangi bir karşılığı olmaksızın geri verildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o her esir bırakan ashab-ı kiramın duygularına değer vererek onlara her esir için dedi ki 6 deve verilecektir. Hazreti Ömer orada yoktu ve baktı ki esirler mutlulukla seviniyorlar. Ve Hazreti Ömer bütün esirlerin serbest edildiğini, bırakıldığını öğrendi ve oğluna hemen dedi ki git ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bana verdiği o cariyi azat et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Havazin'in bu esirlerini ücret almak için esir bıraktı ve onlara hatta elbiseleri de verdi. Ve şöyle buyurdu. Bunlardan her özgürlüğe kavuşan her birisi yeni elbiselerle geri gitsin. Nitekim yeni elbiseler almak için Musa bin Sufyan almaya gitti ve o yeni kumaşlar getirip onlara verdi. 3 kişi vardı ki rivayetlere göre onlar Akraba bin Habis dedi ki Banu Tamim biz vermeyeceğiz esirler. O yana bir cisim dedi ki ben ve benim kabilem esirler vermeyeceğiz. Abbas dedi ki ben ve Banu Salim biz esirleri geri vermeyeceğiz. Ancak Banu Salim reisinin bu sözlerini duyar duymaz bu sözünü reddettiler. Dediler ki hayır bizim elimizde neyi varsa biz Peygamber Efendimiz'e onu verdik. Başka bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Banu Havazin'in bütün esirleri özgürdür. Kim kendi esirlerini özgür bırakmak isterse ona biz 6 deve verecek her esir karşılığında. Nitekim işte o 6 esir nitekim o Banu Havaz o diğer esirlerde geri verildi. Ve birisi yine de bazı rivayetlere göre vermedi geri esirlerine özgür bırakmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o yana o geri vermedi esirlerini herkes geri verdi bir tek o yana hariç. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah onu hüsrana uğratsın. İşte o bir yaş bir kadını almıştı asir olarak ve dedi ki ben bunu çok çoluk çocuğu vardır onlar gelip bunu özgürlüğünü isterlerse bana çok para verecekler. Bütün esirler bırakıldı ve bu kadının oğlu geldi dedi ki biz 100 deve vereceğim. Bunu bizim anamıza azat et.
O dedi ki şimdi o yana şey düşündü ki bu belge ben vermeyeyim. Onun dedik düşündük ki ben 100 ben bunun fiyatını yükselteyim. Nitekim o çocuk geri gitti. O yana baktı ki bunu düşündüğü gibi olmadı. Kendisi onun oğluna gitti ve dedi ki benim efendim sen buna bana o ver, o zaman 100 bırakayım, 100 devi ver. O dedi hayır 50 vereceğim. Yavaş yavaş o azaltı. O kadar ki hatta adam uyana dedi ki haydi al bunu götür. Bu ve babası oğlu dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her özgür bıraktı. Esire bir elbise de verdi. Bunun için sen elbise de ver. O dedi ki efendim ben nereden elbise vereceğim? Bende elbise yok, kumaş yok bende. Nitekim eninde sonunda o elbise de vermek zorunda kaldı ve o çocuk annesini götürdü. Ve o hep şey deyip gitti ki sen ne akılsız adamsın. Ve onun arkadaşlar da ona dedi ki sen ne akılsız adamsın, sen dedi hırsından dolayı ve tamamen dolayı hiçbir şey elde edemedim. Bunu Havazan'ın reisi Malik bin Avf'ın İslam kabulü ile ilgili şöyle yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Havazan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar reisiyle ilgili sordu. Onlar dediler ki o Banu Sakif'te, Taif'te duruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona haber verin dedi. Eğer o bana itaat ederse ve gelirse itaat etmek şartıyla onun bütün esirleri, aile fertleri geri verilecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ailesiyle emir vermişti ki o hiçbir yere köle olarak ve esir olarak verilmesin. O Ümmü Abdullah ya onlardan sorumlu tutulmuştu. Yani ise kabile reisine hemen bu haber verildi ve o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen geldi. Ama Banu Sakif'ten korktu ki eğer onlar bunu öğrenirse, Peygamber Efendimiz'e gideceğimizi öğrenirse, nitekim o bir at hazırladı ve gecenin karanlığında Taif'ten uzaklaştı. Cirana'ya gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bütün ailesini ona geri verdi. Artı olarak ona da 100 tane deve verdi. O Müslüman kabul etti ve hayat boyunca ihlaslı bir Müslüman oldu. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra onu Havazan Müslümanların hakimi ve tayin etti. O Banu Havazan ve Sakif ve diğer kabileleri bir zamanlar bırakıp toplayıp getirmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük düşmandı. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in affı ve ahlakından etkilenerek bu onun kanına düşman olan affın dilediği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sadece affetmeli kalmadı. Onun esirlerine geri verdi ve 100 deveyi de verdi. Şemma diye bir bayan da vardı bu esirler arasında. O esir alındığında onu esir alanlara dedi ki ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kardeşiyim. Ashab-ı kiram onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem götürdüler. Sonra dedi ki sen nasıl benim kardeşim oluyorsun? O dedi ki bunun alamet delili nedir? O dedi ki sen anamızın sütünü içmeken bize geldiğinde sen beni ısırmıştın.
ve bak hala onun izleri duruyor benim vücudumda. Ve senin süt anan benim gerçek anamdır ve senin süt baban benim gerçek babamdır. Ben senin için keçilerin sütünü sağardım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu tanıdı ve onun için çadırını, çarşafını o yere serdi ve o Resulullah'ın gözünden yaşlar akmaya başladı. Anne babasına ilgi sordu. Ve o dedi ki anne babam vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sen eğer geri gitmek istersen o kabilenle sen özgür gidebilirsin ama ben de burada kalmak istersen bizde de saygı göreceksin. O kendi kabilesine gitmeyi tercih etti. İslam kabul etti ve gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona 3 köle ve bir cariye verdi ve deve de hediye olarak verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn'deydi ve dedi Cerana'ya git ve kendi kabilesinin yanına git. Ben Taif'e gidiyorum. Nitekim o Cerana'ya geldi. Resulullah Cerana'da onunla görüştü ve ona koyun keçiler de verdi. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ne istersen ne dile sana verilecek. Ne dersen yerine getirilecek. Bunu o dedi Bucad diye onun kabilesine ait bir adamın affedilmesini dedi. Affedilmesini rica etti. O bir Müslümanı öldürmüştür, onu yakmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun neticesinde onu affetti. Tabii ki Resulullah sallallahu mutlaka onun diyeti falan verilmiştir. Rivayette zikir yok. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cirana'da zayıf olmasına beraber, sanat zayıf olmasına beraber onun dediğim Asut anasıyla görüştü da yazılıdır. Aslında başka bir zamanda olmuş olabilir bu görüşme ama veya ravi bir yanlış anlaşılma da olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettiği zaman Mekkeliler ilan etmişlerdi kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalayıp getirirse ona 100 tane deve verilecektir. Bunu duyunca Suraka bin Malik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peşine düşmüştü. Ve ancak mucizevi bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem korundu ve Suraka'ya çaresiz kaldı. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Suraka'ya şöyle dedi. Suraka senin halin nice olur. Kisra'nın altın bilezikleri senin kolunda olacağı zaman halin nice olur. O Suraka o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman yazılmasını istemişti ve Resulullah ona aman yazı vermişti. Bu vakitte de Suraka geldi ve aman ile beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Hazreti Ömer dedi ey Allah Resulullah aleyhi ve sellem ben cahiliye zamanında bir dilek dilemiştim ki ben bir gün Mescid-i Haram'da itikaf oturacağım. Resulullah dedi git bunu yerine getir. Nitekim Hazreti Ömer gitti ve bu dileğini yerine getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cerana'dan Mekke'ye Umre niyetiyle gitti. Gece gitti ve gece geri geldi rivayete göre. İnsanlar Peygamber Efendimiz'in hiç bir yere gittiğini anlayamadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'ye geri dönüşüyle ilgili şöyle yazıldı. Daha 12 gün vardı.
Perşembe günüdür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri Medine'ye doğru yolculuk başladı. Hatta bin Said Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin amiri tayin etti ve onunla beraber Muaz bin Cebel ve Abu Musa Aşiri arkaya bıraktı ki onlar insanlara din öğretsinler diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç hayvan yanına aldı ki bu yolda görülen insanlara verebilsin diye. Resulullah Ceyran'dan çıktı. Mecdihan vardı ve 9 gün sonra Medine'ye vardı. Zulkada'da 3 gün bakiydi kaldı. İşte bütün bu Ahl-i Taif'e olan bu çatışma falan 2 aydan fazla sürdü. Gazva Hunayn Fetih Mekke ile ilgili müsteşrikler bazı itirazlarda bulunurlar. Müsteşrikler yani bu doğu bilimciler doğru düzgün şey bulamadılar ama 2 itiraz vardır ki burada ben onlardan bahsedeceğim. Nitekim Montgomery Watt isimli doğu bilimci veya müsteşrik şöyle diyor. Birkaç kadın hariç konular bazı sahabeye verildi. Diğerleri cereyana da bırakıldı. William Muir şöyle yazıyor. Esirlerden 3 güzel kadın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e getirildi. Birisini Hazreti Ali'ye, ikincisini Osman ve üçüncüsünü Hazreti Ömer'e verdi. Hazreti Ömer onu Abdullah'a verdi. Diğer 2 kişi hakkında bilinmiyor. Böyle diyor, böyle itiraz var. O diyor ki bundan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in tarihinin iç yüzünü öğreniyoruz ki o böyle esir kızları bibi hanımın yani kendi kayınbabasını veriyor ve 2 de onun ikisi de damattır. İşte böyle kendice delilsiz bir şey söylüyor. Hunayn gazvası esnasında böyle bir asirlerin bu şekildeki bu kızların bu şekilde dağıtılması zikri biz rivayetlerde bulmuyoruz. Tabii ki ganimet malla ilgili rivayetler var. Rivayetlerde vardır ki Müslümanlar dedi ki kimlerde bu asiller varsa bunun özgür bırakmak bu daha hayırlıdır. Nitekim Müslümanlar evet biz bunu kabul ediyoruz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki belki aranızdan önce de ben bunu söyledim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki reislerinizi gönderin ki o sizin kabilenizin görüşünü söylesin. Nitekim o gelen temsiller hepsi dediler ki biz razıyız buna. Bu geri vermeye, bu esirlerin geri Gazve Hunayn esirlerle ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in o merhamet dolu tutumunu ayrıntılı şekilde ben anlattım. Sir William Muir o kendisi de bu tarihi gerçeği biliyor. Onun için itiraz etmesine rağmen
itiraz etmesi rağmen şu gerçeği kabul etmekten kendine alıkoyamıyor, kendini uzak tutamıyor. Evet, şöyle yazıyor. Hunayn'in bütün esirleri özgür bırakıldı. Onun bu beyanı onun itirazını zaten reddetmektedir. Bu gazvenin olaylarının ayrıntılar gösteriyoruz ki tabii ilk başında bu insanlara ashab-ı kiramın gözetimine verildi ama en son olarak onlara cerana gönderildi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'ten geri geldikten sonra Havazın kabileleriyle görüştü ve kendi büyük kereme ile onlara hepsini özgür bıraktı ve bunu ben söyledim size. Vaat Montgomery o da bunu çok iyi biliyor. O şöyle yazıyor. Anlaşıldığına göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uzun zaman sonra bazı insanlar bazılar itiraz ederiz, bazı hikayeler söylediler. Malik bin Auf Marburus diyor ki bu itiraz tamamıyla boştur, diyor ki o falanca kişiyi zorla Müslüman yaptı. Bu onların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili onların kinini gösteriyor. Ki nasıl onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir kişi rahmetin lil alemine camur atıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kabilenin esirlerini onların ricalarını kabulde geri verdi. Malik bin Auf ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordular, o kabilenin reisiyle ilgili. Dediler ki o Sakif'tedir, Banu Sakif'tedir o. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Malik bin Auf için de aynı merhameti gösterdi. Dedi ona haber verin. Eğer o İslam kabul ederse onun ailesi ve onun malı ona geri verilecektir. Ona 100 tane deve de verilecektir. Bu dikkate şayandır bu söz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fatidir. Zafer kazanmıştır ve Malik bin Avf'tan hiçbir onun bir istifade edici yok. Hiçbir onu yaptığından sorumlu değildir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ezeli rahim merhamet duygusuyla ona İslam kabul etmeyi için ona bir mesaj gönderiyor ve onun malını, mülkünü, esirler hepsini geri veriyor ve anlaşılan onun Malik bin Avf'ın kalbine de İslam yerleşmişti ki o da bunu duyar duymaz hemen oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru koştu. Taif'ten Ceyran'a veya Mekke'ye gelip Resulullah aleyhi ve sellem'e görüştü. Ve Malik bin Avf Müslüman oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ailesini ve onun diğer mallarını artı 100 deve ona verdi. O İslam kabul ederken şiirler söyledi. Onlardan bir şiir söyledi, bir beyti. Ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi hiç kimseyi görmedim. Ne de onun gibi birisi hakkında duydum. Diğer ayrıntılar inşallah bunun sonra devam edeceğim. 2 cenazeden bahsedeceğim. Birincisi Dr. Leykemin Farrak'ın cenazesidir. Kanada'daydı, orada vefat etti. Senelerce vakfe zindagi doktor olarak bu hizmette bulundu.
Geçenlerde o 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi. Eşi, bir oğlu ve 2 kız var, arkasına bıraktı. Nusret Cihan scheme planına göre bu Gana'ya gönderildi 1974'te. 78'e kadar orada kaldı. Hastanede hizmetlerde bulundu. 3 sene vakf tamamlanınca vakf izin istedi. Hazreti Halife Salih Rahimahullah 1 sene daha çalışmasını istedi. Çok anlaşılmayan hastalıklarla insanlar buna geliyordu. Ve hastalar diyordu ki ben bu Ahmedi doktordan tedavi olacağım ve bizim imkanlarımız çok az olmasına rağmen Allah'ın lütfuyla onlar şifa bulurlardı. Aynen bunun gibi bir kes, bunun gibi hasta geldi ve bunu yani böyle o hastalıkları alımda onu ele iyileşiyordu. 84'te tekrar Afrika gönderildi ve 93'e kadar orada kaldı. Onun oğlu şöyle yazıyor ve böyle çok doğru şeyler yazıyor. Sessiz bir insandı, dua eden bir insandı, tevazu sahibi birisiydi. Hayat boyunca insan oğluna hizmet etti ve küçük köyde orada Afrika'da kalıyordu ve çok zor günlerdi. Yeme içmez bir şey bulunmuyordu ama buna rağmen hep hizmet verdi. Ben onun yanındaydım. Ben okula giderken benim yürüdüğüm için okulumda su toplardı, ayaklarım benim kucağına taşıyıp okula götürürdü. Hiçbir zaman şikayet etmedi. Hazreti Halife Rabi 88 senesinde oraya geldiğinde onun evini ziyaret etti. Evde oturmak için hiç sandalye bile falan yoktu. Hazır buna rağmen evine geldi, ben ziyaret edeceğim diye ve bizi şereflendirdi. Lahor'da çalışırken bir keresinde onun tansiyonu çok düştü ve vefat edeceğini düşündü. O kadar tansiyon düştü. Bu esnada bir ses duydu. Henüz senin vaktin gelmedi. Kanada'ya gidince vaktin gelecektir. İşte ondan sonra bu Kanada'ya gitti. Senelerce orada kaldı ve Kanada'da vefat etti. Bir keresinde 1978'de Gana'dan geldiğinde Halife Salih ile görüşmeye gittiler. Halife Salih dedi ki ben seni nereden geldiysen geri göndereceğim seni. Nereden geldiysen. Ben diyor anlayamadım çünkü ben anlayamadım. Ben çünkü vakıf 3 sene 4 sene yatmıştım. O tamamlanmıştı. Ve diyor ki ben ama diyor ki 83 senesinde bana bana mektup geldi ki senin tayinin düşünüyor diye ve Halife Rabi beni tayin etti. Vahab ben kendim Gana'da bunu gördüm. Çok tevazu sahibi bir insandı. Çok hizmet eden insandı. Vakfi zindegileri çok saygı gösterirdi. Ve çok misafirperverdi. İşte birçok az insanda böyle bu vasıflar var. Davud Hanif Bey Kanada Camia'nın principaldir, müdürüdür diyor ki ben her zaman onu insanlığa hizmet etmeye hazır gördüm. Gece gündüz bu işle meşguldü.
tayin edilen yerde bu iki botu değiştirip gidiyordu ve çok böyle evde işte çok kötü bir yerde, orada ne su vardı, ne telefondu, ne elektrik vardı. Uzaktan bir kuyudan su getiriyordu. Orada işte mumla gece yıkardı ve bu ameliyatlar işte gündüz vakti ancak yapabiliyordu çünkü elektrik yoktu. Ve işte zor durumlarda da o böyle hizmetlerle bulundu. Bugün bu devrin doktorları belki düşünemezler ki bu böyle de hizmet edilir. Bir keresinde hırsızlar bunu evine saldırdılar. İnsanlar işte bunu da o insanlar o hırsızları yakaladılar. Birisini, o bir hırsızı onları yakaladı onu yaraladılar. Doktor bey çağrıldı ve onların hemen onu ameliyatını yaptı. Bir keresinde bir fakir bir insan geldi, dedi ki köyüm çok uzaktır ve ben buraya hastayı getiremem, mümkün değildir. Sen benimle gel. O hemen onunla yanına gitti ve gidip onu muayene etti. O tedavi gördü, iyileşti. Oradaki millet meclisi üyesi olan milletvekili bunu öğrendiğinde geldi ve doktor bey çok teşekkür etti ve hep gelirdi. Ve hep derdi ki sizin gerçek manada siz insanoğluna hizmet ediyorsunuz. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltin ve arkadakileri korusun. İkinci cenaze Hamid Ahmed Gauri, Hyderabad, Hindistan'dan 74 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musiydi. Hanım 4 oğlu ve bir kız arkasında bıraktı. Her çocuk bir şekilde cemaate hizmet etmektedir. İnam Gauri Sahib bu Kadiyani'nin Nazır Ala Kadiyani'nin küçük kardeşiydi. Samad Gauri Sahib bizim Murabbimizin babasıdır. Çok namaz kılan, Kur'an'ı seven, okuyan bir insandı. Hifz etmeye çalışan bir insandı. Ne zamana kadar sahidse sabah namaza camiye giderken herkese namaza çağırırdı. Hac ve Ümre saadetinde nasip olduğuna, hilafetin her emrine itaat eden kimseydi. Onu cemaate hutbeler verdiği için düşünüyorum ki ben Hazur'un halifenin emirlerine önce kendim uyuyayım ki başkaları söyleyebileyim. Homeopati tedavi de ediyordu ve insanlar bedava veriyordu. Mali fedakarlık da çok öndeydi. Yakınlardan birisi diyor ki benim çandamda bakiyem vardı. Merhum mal sekretine gitti ve benim tarafından çanda ödedi. Ve bana dedi ki tekrar çandanda hiçbir şekilde bakiyen olmamalı. Çok akrabalarla çok merhametli davranan bir insandı. Onların iyi kötü günlerde onlarla beraber olurdu. Vakfedindikleri çok saygı gösteriyordu. İşte kendi cemaatinde sadr olarak sekti talim-i Kur'an oldu, Nazım Asrarullah oldu.
Bu çok cemaat hizmeti var birçok yerde. Burada da bir kere celseye geldi. Allah-u Teala mağfiret eylesin. O murabbi olan Almanya'da o şey değil, cenazeye gidemedi. Allah Teala ona da sabır nasip etsin. Bunların cenazelerini kıldıracağım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.